Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлабзиақәа. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа дидикылеит Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Мусса Екзеков. Аиԥылараҿы иазааҭгылеит раԥхьаӡа акәны Аԥсни Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликеи рыбжьара рнапы зҵарыҩраны иҟоу апарламентбжьаратә еиқәшаҳаҭра азҵаара. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Муса Екзеков Ҟарачы-Черкесктәи Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дахьалырхыз идиныҳәалеит. Уи инаҷыданы инаҵшьны иазгәеиҭеит Муса Екзеков дызхагылоу Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс инанагӡо аус акыр шаҵанакуа ҳажәларқәа рыҿиаразы. Аԥсуа-абаза конгресс хадара азуеит, наҟ-ааҟгьы, нхыҵгьы-аахыҵгьы уи аганахьгьы ҳақәгәыӷуеит. Ҩба-хԥа шықәса роуп ицахьоу, иҟаҵоу имаҷӡам, агәҭакқәа иҵегьы еиҳауп. Гәык-ԥсыкала ушазнеиуа здыруеит, ҳазҵаарақәа зегьы хәыҷ-хәыҷы еихышәшәо ишәыӡбап ҳәа сгәы иаанагоит, узцәагьы уаргьы ҳаргьы ҳналаҵан ҳәа аҭахума? Иазгәаҭатәуп Аԥсни Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликеи рыбжьара иахьа уажәраанӡагьы шыҟамыз апарламентбжьаратә еиқәшаҳаҭра. Муса Екзеков аиԥылараҿы иазгәеиҭеит иаарласны ари аиқәшаҳаҭра анапы шаҵаҩхо. Иара убас дазааҭгылеит Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс имҩаԥнаго аусурақәа ҳажәларқәа рзы иахьынӡахәарҭоу атәы. Конечно, я убежден в том, что мы подготовим хорошее, качественное соглашение между парламентами Карачаево-Черкесии и Абхазии. Я убежден, что мы заложим такой вот хороший старт плодотворной совместной работы. Я убежден в том, что вот все, о чем мы будем говорить, все слова, которые мы запишем в бумагу, все программы, которые мы будем составлять вместе, и мы их обязательно будем воплощать очень эффективно. Надеюсь, что с хорошей командой мы откроем, ну, я бы сказал, новый успешный путь, яркий вот, не только для народа абаза, но и для всех народов, которые проживают в Абхазии, а также Карачаево-Черкесии. Иҳәатәуп адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусура ахырхарҭақәа ишреиуоу регионцыԥхьаӡа аконгресс аҟәшақәа раартра. Иаагозар, Аԥсны иаарту еиуеиԥшым аҟәшақәа активла аус руеит, алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшуеит. Вот сейчас мы переходим в активную фазу, скажем так, открытия местных отделений по всей Республике Абхазия. Приведу пример конкретный. Буквально на прошлой неделе в Гудауте у нас было открыто местное отделение Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса, и за 10 дней было реализовано три проекта, три спортивных площадки. Таким образом, способствуем, идя по нашей программе, реализуя её поэтапно, способствуем социальной активности нашего населения, укреплению гражданского общества. Аиԥылараҿы Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Муса Екзеков агәаларшәагатә ҳамҭақәа инапаҿы ииҭеит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Кәыдры аӡиас иагаз Урыстәылатәи атурист Тимур Ӡеидов иԥсыбаҩ рыԥшааит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аиқәырхаҩцәеи аԥсшьарҭатә база ахаҭарнакцәеи. Аиқәырхаҩцәа ражәақәа рыла, аԥсыбаҩ ахьырыԥшааз аҭыԥ аҿы иацы ирбеит атурист ишәыз аиқәырхагатә маҭәа. Шьҭа арамза 10 рзы Тимур Ӡеидов Џьамԥал ақыҭа иахьаҵанакуа Кәыдры аӡиас дагеит. Хәымш аԥшаарақәа мҩаԥыргон аиқәырхаҩцәа. Урҭ ирылахәын Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа 15-ҩык, атехника ҷыда, аӡхәыҵалаҩцәа, иара убас аверталиот Ми-2. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит 2017–2019 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа аобиектқәа рҟны аусурақәа рхыркәшара азҵаарақәа рзы. Аилацәажәара иалахәын апрофильтә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи аргыларатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи. Аиҳабыра рхантәаҩы аргыларатә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит инарыгӡо аусурақәа рхаҭабзиара иацклаԥшларц иарбоу аҿҳәара рыҽҭарыгӡарц. Иара убас иргәалаиршәеит аусурақәа шхыркәшатәу аԥҵарамза аҽеиҩшамҭаз. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Жьҭаара 7 рзы Бзыԥҭа афымцеихшарҭа аҿы аус зуаз атрансформаторқәа руак адыд-мацәыс ахьасыз иахҟьаны, Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа реиҳарак фымцалашарада иаанхеит. Уи аахыс арҭ араионқәа рҿы афымцалашаразы ауадаҩрақәа ыҟоуп. Иахьазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, насгьы аԥхьаҟа апроблема ӡбашьас иаиуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭаҿы иблыз атрансформатор ажәхьан, уи акыр шықәса ҵуан аус ауеижьҭеи. Иара аныбжьыс аамҭазы аҩбатәи атрансформатор планла аиҭашьақәыргылара иахысуан. Убри аҟнытә афымцалашарала ауааԥсыра реиқәыршәараҿы аиԥҟьара ҟалеит. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларахь ишьҭыз аҩбатәи атрансформатор аҿар кыр акәхеит. Этому трансформатору сопутствовала гроза. Грозовой разряд ударил в разрядник по 10-киловольтной стороне и разрушил изоляцию. Разрушенная изоляция не позволяет сейчас его включить в работу. Работаем сейчас на одном трансформаторе, на пределе, тоже в ненадёжном. Большая нагрузка не позволяет ему работать в полную силу, потому что из-за большой нагрузки начинает он немножко греться, перегреваться, и поэтому он тоже на пределе. Всё то, что сейчас питается с этой подстанции, требует ограничений каких-то. Поэтому, если есть возможность такая, пусть население Гагрского, Гудаутского района постарается немножко экономить, меньше включать печи, нагревательные приборы. Афымцеихшарҭа Бзыԥ 220 аҟынтәи алашара роуеит Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы инхо ауааԥсыра. Аҳәынҭқарра унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа иазгәарҭеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ари афымцеихшарҭахь атрансформатор ҿыц аараны ишыҟоу, иара амҽхак 125 мегаватт ҟалоит. В рамках инвестпрограммы РУП «Черноморэнерго» был заказан автотрансформатор в августе этого года. Автотрансформатор мощностью 125 мегаватт, который на данный момент изготавливается и прибудет к началу декабря. Плюс монтаж, сборка и наладка этого трансформатора, он придёт в готовность где-то к концу декабря 2019 года или в январе 2020 года, что нас не устраивает. Также было принято руководством решение построить линию 3,4 километра, линию 110 киловольт от подстанции Гечерипш до подстанции Псоу на территории Российской Федерации, чтобы организовать переток дефицитной мощности в 60-70 мегаватт через линию Адзяпш. Гагра араион афымцалашара аиуеит Егрытәи афымцастанциеи Урыстәылеи рҟынтәи. Ари афымцеихшарҭахь иаауа 220 киловольт аус адуланы, 110 киловольт араионтә фымцеихшарҭақәа рахь иашьҭуеит. Убри аҟнытә атрансформаторқәа руак аусура ианаҟәыҵуа афымцеихшарҭа амчхара еиҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи ареспубликатә аратә хәышәтәырҭа иҿыцу амедицинатә мыругақәа рыла еиқәыршәоуп. Аҟәа иҟоу Москва аҩнаҿы имҩаԥысит амедицинатә мыругақәа Аԥснытәыла ахьчара аминистрра иаҵанакуа арратә хәышәтәырҭа хада аҭара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ирыҵыршьуа алабақәа, арныҟәагақәа, агәабанқәа, ашьақәыӷәӷәара гәазҭо амедицинатә маҭәарқәа, аглиукометрқәа, абарҭ зегь ҳамҭак аҳасабала арратә хәышәтәырҭа аҭара ахахьы иагеит Москва ақалақь адәныҟа-економикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәа рзы адепартамент. Аҳәаанырцә инхо Урыстәылатәи аџьынџьуаа ирзыҟарҵало ацхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Конечно, Дом Москвы тоже сделал соответствующую свою работу для того, чтобы эта субсидия осуществилась. Госпиталь осуществляет лечение военнослужащих Российской Федерации, военнослужащих Республики Абхазия, а также жителей семей посёлка Гудзера. Поэтому это оборудование медицинское, оно сегодня очень актуально, необходимо для больных. Мы очень рады, что мы смогли выполнить эту миссию правительства Москвы и передать уважаемой администрации и госпиталю данные приборы и оборудование. 300 000 мааҭ рҟынӡа ртәоит амедицинатә маругақәа рыхәԥса. Урҭ хымԥада ицхыраагӡа дууп арратә хәышәтәырҭазы. Иагьалдыршоит хаҭабзиара ҳаракыла ачымазаҩцәа рымаҵ аура. Мы очень тесно сотрудничаем с Домом Москвы, вам огромное спасибо. Это не первая акция, они нам помогают. Вот. И вот по нашей просьбе вот такая акция, когда они нам безвозмездно передают вот все такие необходимые для нашей больницы принадлежности. Аԥсны атәылахьчара аминистрра иаҵанакуа арратә хәышәтәырҭа хада амедицинатә маругала аиқәыршәараз аҭагылазаашьа маҷк иадамзаргьы еиӷьтәуп. Нала Чхинџьериаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз ашықәс инаркны, Аҟәа ақалақь аҿы апальмақәа рыхәышәтәразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Уажәраанӡа ирхәышәтәуан уарла-шәарла иуԥыло апальма хкқәак. Ԥсыхәа анамамыз ихырҵәон. Уажәы трахикарпус ҳәа изышьҭоу ҳтәылаҿы лассы-лассы иуԥыло апальма хкгьы ахҵәара ақәшәеит. Арҭ апальмақәа аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭеит даҽа хәаҷа хкык. Убри аҟнытә, ҩымчыбжьа раԥхьа, Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа аҳәынҭқарратә драматеатр аҿаԥхьа аԥшаҳәаҿы ихырҵәаз апальмақәа рхаҭыԥан еиҭарҳаит аботаникатә баҳчаҿы ирааӡаз 15 шықәса зхыҵуа атрахикарпус ҿыцқәа. В настоящее время вот семь новых пальм, новых посадок выполнены работниками зелёного хозяйства и работниками ДРСУ. То есть как бы дружно мы их посадили. Ботанический сад нам предоставил такой посадочный материал, поделился, скажем, со своим материалом. Это пальмы, единственное, что они росли в затенённой части ботанического сада. Сейчас мы высадили семь новых посадок на солнечную. Будем смотреть, как они адаптируются. Если они приживутся и поведут себя нормально, то, я думаю, там, где мы срезали пальмы, которые украшали наш город, то будем такое продолжать, такую работу. Гәдоуҭа имҩаԥысит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзек ихраҿы агаразы зхы иақәиҭу аиқәԥаразы атурнир. Абасала, Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаатит акультура-спорт фестиваль «Абаза». Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ари атурнир аҽалархәразы Аԥсныҟа иааит 160-ҩык рҟынӡа Адыгатәылантә, Ҟарачы-Черкесиантә, Ҟабарда-Балкариантә, Нхыҵ Уаԥстәылантә ареспубликақәа, Ингушьтәылантәи, Чечентәылантәи, Даӷьысҭантәи, иара убас Урыстәылатәи ақалақьқәа жәпакы рҟнытә аспортсменцәа. Атурнир мҩаԥысуан ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҟны. Араҟа ирааӡахьеит ахара зыхьӡ неихьоу Европа ачемпион Рашь Хәытаби адунеи ачемпион Денис Царгәыши уҳәа аспортсменцәа аӡәырҩы. Ари аиԥылара аҵак ду иамоу, ахәыҷқәа бзиа еибабо иҟалоит, еишьцылоит, иахьа аӡә диааиуеит, уаҵәы даҽаӡә диааиуеит. Лассы-лассы аиқәшәарақәа ҟала-иҟалар, абри даара ибзианы, фестиваль бзианы имҩаԥысуеит. Иара абри афестиваль зымшала иҟаҳҵо, Аԥсны азыҳәан иара ицәаӡаны ааԥсара дуӡӡа ҟаиҵеит. 38-ҩык атренерцәа аҟәрышь риҭоит. Атурнир аартра иара убасгьы далахәын Муса Егзак ихаҭагьы, иара убасгьы ауаажәларратә усзуҩцәа, азыҟаҵаҩцәа, аконгресс ахаҭарнакцәа. Иқәгылан ицәажәоз иазгәарҭон Муса Егзак аспорт аусхк анаҩс иџьабаа акыр ишырацәоу аԥсуа-абаза бызшәеи акультуреи аҵасқәеи ақьабзқәеи рӡыргареи реиқәырхареи рус аҟны. Иара аконгресс ахантәаҩыс дахьыҟоу анаҩсгьы Ҟарачы-Черкесиа апарламент аиҳабы дихаҭыԥуаҩуп. Уважаемые тренеры, дорогие спортсмены, я рад вас приветствовать на земле Абхазия. И чтобы вы знали, вы приехали к своим братьям. И хочу пожелать на этих соревнованиях, чтобы вы проявили самые лучшие качества, чему вас учили и учат тренеры. Спорт, особенно такие соревнования, создают условия для того, чтобы в каждом из вас формировались лучшие качества. Эти качества вам помогают и будут помогать и впредь в жизни получать хорошее образование, занимать достойное место в обществе. Аицлабрақәа ирылагаанӡа уи иалахәыз рҿаԥхьа рҟазара аадырԥшит Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Адац» аколлектив. Анаҩс атурнир иалагеит. Аспортсменцәа рхы аԥыршәон еиуеиԥшым акапантә категориақәа рҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥқьаҭасыҩ Ален Аҩӡба Кремль ахраҿы агаразы аҩбатәи аикәшарахь диасит. Актәи аиԥылараҿы иара дииааит Алибек Качмазов 6-1, 4-6, 6-1 ҳәа. Уажәшьҭа Ален афинал аԥшьбатәи азбжахь ацәырҵразы дицыхәмаруеит асерб Никола Милоевич. Аԥсуа ԥқьаҭ асҩы Ален Аҩӡба далахәуп Москва имҩаԥысуа Кремль ахраҿы агаразы 30-тәи аиубилеитә жәларбжьаратәи атеннистә турнир. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьҭаара мза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 10-15, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.